Nigongo kumanyibuna abasai korwa sebunge ya Bobasi bano nigo baganire etuleti y'abagaka gweso kya bene nabo igokogi kelia ebikorwa ebibya bere bikwanekirwa ase orogongo rwa Gusii gati yabo no gokonorwa kwa maiso nabo igo ogoitwa kwa bana gokwana nabaliki bamangana nigo baba bakwemurunga nibuna nigo yabeira kongu nonya nabo kwenyorera emirimo ase keli bagoteba nigo babere bagosalirirwa elieta Morikeito Hamisi Josephat Namange. Twesokie elinde tonyareko batukugikiria ebikorwa byarokanire by'ubusalia ase orogongo rwa Gusii iyenero ekurate y'abasai kurwa ase constituency ya Bobasi bakoragwa nekiombe kya Bobasi Youth Council kera issues bune gikirega iga eto we expect torabagaka bali abanene babo matunduro bachi batotenga kuruba kuru kemirangere kiarenge gyo kurusia banta mais we know tumanyenga as a community ndobwate kemira gyo kurusia banta mais as a community ndobwate kemiro mugakara imokache cyabana bayemetu mugasoyigora abantu barigerere nakende ngiye kwanika all those things you happen in our community etutagetenga ntubuna abasai tigatoswe binyoro eserikali yeito ya Gusii kekorauna simbarati togosabanga moise gochichamo morangeria abasae no embarabu babeire bobese ngencho the cases of suicidal there are so many so bachamo bagambe na leaders bali babasae balese county gari gosemba nyare gotokonya kogekeria amangana yaiga erinde amangana yaiga airanense esi county chinde toko genda buna ntu abagusii ko ligicigasi kwa igunga yayo mu Gusii ochicha gokoraki gotorusia maiso Gusii abere bobe tonyare go chinchi kiagere gento buneke kya maiso kya koruswa maiso kimaitu go sene mila ya renge ya kare desturi so kango isika aba council of elders mototebina ki what is this what is happening abasai abo igonigo babolirie baigwelibaga lyokomerana anena bateneneri bechia bisiche serikali ya county ya Kisii elinde banyareko bakwenana ebirengereri byabo gati yabo kumwikera omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati omweshimiwa governor yanyalikanire ntune youth council ya Bobasi nere constituency yawo ntagetengwane kwa niaba y'abasai bonse babo basi inga etoline keriria ndekenene ekaruto tema goikera baraibe ito lakini twari nuri bali ko baikera ntomete nga enwa kitabasai nandi ni woro muraibwa gotegerera abantu ero muna tuachirega ni mete nga notoroche kindly after this particular place we are doing a letter and we are delivering it to your office consider our request to meet you so that we can have a conversation with you on what we want to do for this great count of Kisii. Abasai abo igonigo babolirie abakori emeremo bali bakoronga social workers banyare koba bakoire bitambukiro byabene na goikera abamenyi bebinyoro ao elinde komanya omuchandobo nyuma yabara bataraira anene egitambukiro gyokurusya obugima gose kurusia abande obugima banyandire twabere na chad financially kanga at least ya mangana bunaya tuatembere ko yatako before ataracha koba ikiagara we have social workers very employed by the government in our villages lakini gazi yabo no kuri umushahara mbali ko kora gazi ri batakere ikiagara muno kero musa aja akoimoka yandachi goita abana bae eyu is later he was mentally challenged was na abwate stress onyandire social worker ikakumoikera usige kumanya nga there is a problem somewhere kanga those innocent kids imbabete mbakonyetu abantu babagwita abantu tari goro baru n'abantu tomete na barabu onya maene chishide chiamongo chiri serikali yete tokonyisaba erosi chinje gitari abantu abayiga babe kwororo bakuriye na professionals ekoranga ngokora bari ebinde binene nchirabire serikali yete imugetieri eri amangana tigatwe bange korra makongwa manene koripatire gataseni Ndizi TV korwa constituency ya Bobasi meye county ya Kisii eliterane Josephat Hamisi.